Bien, esta es otra parte, amigos, del misfire que estoy diagnosticando en esta Hammer H2 del 2006, que le puse la bobina anterior o el código anterior, el viejo, y si se dan cuenta, este es el del problema y me dan misfire en todos. Este tiene 19%, 31, 34, si le aceleramos sube más. Y esta es la bobina que teníamos intermitente para hacerle la prueba, que es de otro carro, no es para esta, pero era la misma ploga. Que esta es la que está fallando, miren. Esta es. El orden de encendido es este aquí, 2, 4, 6, 8, y ya están los impares del otro lado, del lado del conductor. Este es el lado derecho. Entonces ya ordenamos la bobina, el código, la bobina, y los vamos a reemplazar. Porque si se dan cuenta, aquí la falla, este es el único cilindro que tiene más misfire, 39%.